Pini nang litu mafal so video long hini update puthak nang than pachini ponik po kopi pi update ma plo tang te ke chengsi nang litum urona doi asoni payment update la pen hala second update la bangke ration card ki do tum dal chini la pen ingti kilong ponji pula so update puthak pathek pen ethethini alam nang litum hal la so video long nang than pachini ponik po nani tum la so YouTube channel la long jong sinang ka humri milang pule ke chinghon pen nani tum subscribe ikon la pen videos tami nani tum share pon ikon tan lenon pathek pen la hini uruna doi la pen la ration card ki do tum dalchini ingti kilongji pula so update puthak lang pononang la pen chethan pononang tan lenon hini update puthak dak chethan pononang kopi pi update ma pulte ke chengsi ni linali tum apan uruna doi asoni payment related la so update nang than pachini ponik po la pen puthot update la bangke la ration card ki do tum ingti chini la pen la dalai hui kiron ponji mate kilongji la bang so update aputhak nali tum apan nang than pachini ponik po la pen pini la bangke nali tum update la bangke chini ponik po dak 10 November 2025 lo dak big announcement for Assam beneficiaries la pen Keceng sila bangki uruna doi asoni 3.0 la bangso beneficiaries atum apan si update bangke update aputan nilin nang than pachini ponik po la son lo pini ke la ke 10 November lo la pen every month mate la 10 date 10 lo te la bangke uruna doi a payment la bangke la uruna doi asoni along amen kido abang pietum account along suri sira pharini ra poke batangka labang ke jang ponik po la seleson lo la si adet bangke pini 10 lo the government of Assam has released the Arunodoi Asuni 3.0 payments of 1250 rupees today 10 November 2025 beneficiaries are requested to check their bank accounts as the amount has started crediting. Payment will continue in the pace over the next few days. This monthly assistance aims to help low-income families manage essential need. Beneficiary can verify payment status of the official Arunodoi portal or their local office. Nasila pulo Arunodoi atangka labang ke pini kijang nangji adet lo pini ke 10 November lo lapen labang so tangka lau ke long don ikpo Arunodoi along amen ki doan abang pi atum bangke lapen jang si pini long le pulotang te nali tum bank account along stame la 1250 rupees atangka na chithabi ke jang e pulotang te nali tum ninin thomani ho ikon labang so process labang ke ninin thoman si da kalang litum claim ponik po arni si wet pen bangke kipian bangke pithai pot DBT hin pen mate direct benefit transfer hin pen stame konani ke network issue ta duji la pen kopini problem technical problem hota dota haiji la si pini jong silong lete nalitum matangka la bangke pen upstame nalitum long igwek po la pen message lenang lele pustame nalitum bank account la bangke check dam egon jalalo kichengsi update la bangke la pen puthot update la bangke la ration card ki do tum sang dekta dal la pen chini la pen la ingti kilongji la bangso update lo la pen kunana dim si dal chini ingti kilong pon ma already nalitum labang so video comment box long tok pen tan pechini gon lapen penaan area long de kap penaan district along labang ke pinya ni si kiron ponji palam do na selap so aputhak nalitum mana tan pechini pon ipo labang so dal lapen la chini lapen la ingti kon ana dorma lapen koson si kilong jima koson si ke anduneng jima la so puthak nang than pechini ponipo lapen la son la hello second update la bangke the Assam government has also introduced new subsidies rates of essential food items under the National Food Security Act mate NFSA through lamp center distribution start from today 10 November 4 November and December 2025 at the following rates la sila pula ador la bangke la son lo non la November la pen December siklo ador la bangke la pining ningkan 2025 aningkan ador la bangke asinali tum dal jong si endon exi pulotang te kiji elina long nani tum ador la bangke 69 rupees anali tum pinapo la pen sugar de mate chini jong sinali tum endon exi pulte elin along 39 rupees la pen ingti la bangke elin along 10 rupees an sinali tum la non November la pen December la chiklo joni
la nalit la so chiklujani bangke ador bangke la ansi do ikpo lalo la pen mo morning January pen bangke hala sud bangke ador puthot dak pijum pontupo hala sud ador la bangke dal la ke 60 lo la pen sini le 30 rupees lo la pen ingki le la dak 10 rupees ansi alang litum morning ingkan kimi pen bangke ador kapijum pontupo lalo lasi nalitum labangso dal la pen chini la pen ingti ke endunja phan tangka che ponengji akijo labang ke pipis tame market long pen mate bazar long pen tame ador labang ke jum pek an lo nalitum thek long ji market long dal alien jong sit number te 110 ba 100 rupees lan bang ke ening that post tame non bang ke nalitum dak 69 rupees pen long ponik po la pen chini tame per kg long 50 ba 60 rupees an ke en pondet titi ase nalitum nona bangke 39 rupees penali tum long pon ikpo la lems long bangke la pen 80 ingti elin jongsi ador ke suna ingti pulte phokep thokep do la pen ador ke jumnai pulo tangte nali tum ingkoi la anelo stame nang litum la lems nang dam lo pulte dakke nali tum la elin pen siga kepen ador pen long pon ikpo jelalo asinali tum kai kia son lo la sangkau lai dam so sinali tum dam nang po nali tum kai kia la sang kau lai dun wer labang so alems mate cooperative puta pupula sodim nalitum damo lapen dampen nalitum ada ration card ceponang po ration card cepon det pen api alang litum check po lapen nalitum la tangka bang pinang po tangka ki pinang ji kadu kawe pen labang ke 117 rupees nalitum pinang ji 117 rupees ansi nalitum laki thom asaman and the low pulte 117 rupees mate pharo sira ing koi an nalitum ponang po apon lo pulte nalitum la sonthom asaman bangke nalitum long donik po asi kumama si labang so ale ki long tang ma mate ki endun tang ma nalitum comment box long tok pen than pachini go la pen nalitum area pini ron ma ron re mal so podas tame labang so video comment box long than pachini go la sila pini hini update nalitum phanaki wan pilo urun do yasuni etang custom pinis arni silong ponik po 1250 rupees la pen hala lem salong las dal chini ingtis tame pinyari si long ponik po ase prabjen pen ration card ki do tum nalitum lems mate nalitum la sang cholai vera dim hadak damikon la pen tangka nalitum pharoi sirain koi an cheponikon nalitum ponno pulote pharoi sirain koi ponno pulote hadak pen sika thom nalitum tangka na chilong thupu ikpo jalalo pen uruna doi beneficiary tum phan bangke la sonno berta la bangke pinyani nalitum 1250 toka mate 1250 rupees la bangke nalitum long ikpo si video nalitum share ikon la pen la son update nalitum kartilong versi apan pura la YouTube channel la bangke nalitum subscribe ikon to mi thak mi kadu kabi karbitis 2.0 YouTube channel long kelang ara duan fans tami nilin pen kardom